Lamsogo swrangchatini Kokborok koktwmao ang nini logi tongo Nimesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Regani rang kubuni job card account holder rokni oro rang dagwi chao hinwi Dainik Sambad o awaimung wngmano twi kok phirokmung rikha Dasda RD block ni Kalapani panchayat ni IPFT bodolni adong Purnojoy Reang kaisa koktwmarokni panda khlaiwi. September talni 7 salmario North hangkorni Dasda RD block o khopjak Anando Bazarni Kalapani panchayat o regani rang job card holder rokni account o rang dayawi kubun job card o se rang dawi rang chao hwnwi tei panchayat ni engineer rok bo kwthawi rang chao hwnwi Dainik Sambad paper o kok awai wngmano twi chajakya wngwi kok phirokmung rwkha Kalapani ADC village ni chairman member rok IPFT party ni wngwi kokthumnani kuthumung khlai o kok sakha. Borokni kok sichimung tongo, regani samung khlai riyawi wngwi tongkha hwnkhe kami amchai phai naiphaidi tei kamini borokno swngwi naidi regani samung tangri de tong, tangriya tong hwnwi. Bo teibo sakha, hasteo BJP IPFT haphang phaiphuru simini Kanchanpur amchairogo ahai khe jwngjal kwrwikha hwnwi. Bo teibo sakha, hasteo BJP IPFT haphang phaiphuru simino hai khe kamini lukurok twi kaham samung khlaiwi tongo hwnwi. Tei je omo hai khe hamya kok silchanai o borokno naisingmung rwi kokthumung kuthumungo o borokno khatungmung phunukha. Swrangchati channel boro maising phainai rokno ang bari khe khakchangma hambai yaphaio. Hakhe boro o chini Kalapani Gaosobani houhgra jagra tangnai chairman terman pa je maising tongphainai rokno khakchangma hambai yaphaio. Ang tini sal kaham, sal bo 11 tarik, Sukrubar. Bo salo ang kau sani muchumo, swkango aini porichoino ang sanai. Kalapani Gaosoba o ta o chini IPFT bai khe chwng Gaosoba twi laiya. Ta o ang khe bo Kalapani Gaosobani keha elected member ni bwsai, aini mung khe Purnojoy Reang. Khe chwng bo lainai 7 tarik 2002, 7 tarik 2 mase 2020 sombar salo, je Dainik Sambad o Kalapani Gaosoba tangye tongnai rok ba twiye tongnai rok, borok MGNREGA no work order kheye jonogon no kam tang riyamani kheye jonogon thingyo account o rang stauye baki bak kheye chalaimi hiye Dainik Sambad 7 tarik ni paper o kariyamo ba je viral khemo abo ekdom mitha, mami mitha. Chwng sani naio, mami hinkhe abono chwng Kalapani BJP IPFT jot sorkar je wngmo dei, chwng ta o IPFT Gaosoba khiye je chwng yakmar khe tanglai tongmo, ta o Krungha para o pho chwng regano kam tang riyamani khiye chalaimo kwrwi. Subolpara, tini bo Subolpara o jonogon rokno phano kha thwiya khe phaiye pho sung phaimaio. Chwng ta o mangmi kam tang riyamani chwngno xerox rok bai khiye soi rok, duplicate soi rilaiye, technical engineer rok bai khe mile laiye, baki bak je chao hemo. Abo ekdom mitha, mami mitha. Chwng ta khe ta borok rok pho bo field rok pho naimaio. Akhe terasin jaga jaga rok pho naimaio. Lama rok pho phai nai phaimaio. Chwng jebo lainai 22 tarik July, aboroni chingyo chwng je IPFT chairman wngye tangmoni chingyo chwng moha o pho kam tang riya man khiya rega sarok mukrwi kho. Mami bo je viral kheyakmo, bono ang sani chungo, mani bagwi viral khephi, mani bagwi aprato mitha bad-o kauphi saye, Kalapani Gausoba o rega jonogon ma tangya hiye kauphi saphi, abono ang proman kahama kiye sungni naio. Chwng bugui mani khiye spot o phaiye rega ma tangya wngma proman phaiye sung phaiye Dainik Sambad o kariyamo. wngyamani jaga achukye IPFT tangnairokno jahate brekhe mung hamya khe menai, jahate chwngno brekhe mung hamya khe krai ri menai, abdi khe naimorokno ang utorini chungmo. Chwng proman pa tongo, chini thingyo chwng MGNREGA bai khiye Raimoni para o tabuk pho school field leveling kheye kahama khe tabuk purbe school field chasuk yamarok. Tabuk purbe ni khe naithokma khe chwng chari tongo, bo proman tongo, master rok pa jeres rok bai member rok, group leader rok khe se rega technical engineer rok, junior engineer rok, borok rok bai khe se soi duplicate kheye chalai tong hamo, bo proman naidi, bo kuno soi duplicate ya, beneficiary soi, borok nijeni account o borok rang ha-o, borok ni thini chwng 1 taka pho khauye chaya. Je borok kam tangmo, abono se borok full borok se maiye, borok se nukhungo spaiye, kaya chuya no splung laio. Khene mano chwngno brekhiye rega kam tang riya mani khiye chwngno chapa hini hiye viral khe phi. Aro mi je naiye tongnai jotorokno ang mchirin chuo bole IPFT je tang tongnai rok, ta khe ta o tang tongnai rok chwng sorkar yak ma oro kwrwi kha ba, je chwng brekhiye borokno kauphi saye oro ikhu oro ikhu khiye brekhiye hamya khe menai abo nai omse wngnai ari hiye chwngo aro khe mo ye mitha o kuno viral ta khidi. Proman wngkhe viral khidi, proman wngkhe news o pho karidi, jething o pho karidi, proman kwrwi mani kauphi bai khiye, jething bai thi news o karini tang lai thung. Aini Kalapani Gausobani je jonogon ma chaya ma nungya wng tongnai rokno brekhiye hampanda ri menai, brekhiye develop khlai menai, Kalapani o tabuk pho lama paiya kho, aborokno brekhe pari menai, Kalapani o current kaham wngya kho, aborokno brekhe hamri menai, akhe Kalapani o birat sal jaga Raimoni para rok o brekhiye develop khe menai, biskango brekhe aro o gari gura pariye, gari gura khaigru riye, current chung riye, school kaham kheye, town hall rok, community hall rok snamye, akhe brekhe khe menai abdima rokno tabuk chwng tere se biskango tangni chung tongo. Abo chongmoni msero se brekhe hamya khe menai, borok kaham tale tangnai hale, borokni thingyo borok baunai hale, abori hinye viral khe mi. Aro mi nainai rok mchidi, khnanai rok mchidi, norok bono je kauphi de bui de proman naini chong khe phaiye jugajug khe phaimaio, phaiye sung phaimaio, buktwi para o kam tang riya mani chung regano baki bo khe cha tong. Abo proman chung rimaio, proman chung thik thik samaio, pa ward o, pa jaga o, terasin rok pho kheriyo, jan jani beneficiary ni mung o, wai rok pho kai riyo, abdi khe se chung tang tongo, develop khe tongo, ma chaya ma nungya rok no brekhiye chung tre bwskango hampanda khe menai, akhe je bata maya khong tongnai rokno brekhe bata mai ri menai, randi bata, burchuk bura bata, koina sontan bata, abdi rokno brekhe chung mai ri menai, abo se chung sakthai tongo. Khe chini Kalapani o ta o chung PM Kisan bata rok phano nukbui nukbui je patta holder rokno le chung riye tongyo. Abdi khe se chung tangye, brekhiye patta tongnai rok maya wngma rokno maya kho wng tong khe, brekhiye abono mai ri menai, aborok se chung sakthai tanglai tongo. Khe aboni khuiphiye ta o je chini Kalapani Gausoba o total poribar 499 poribar, aboni bisingo lainai o PTG bai khiye chung nuk mai laijaha 304 poribar, akhe PMYG 38 poribar khe riha, prai 350 sole kaya, 304 poribar bai 38 poribar wngkha 342 poribar. Asa ha chung nuk riha, hingkhe ta khe ta o chung snamye tongyo, brekhe chini Kalapani ni jonogon rokno nukbui nukbui nuk ri menai hiye chung snamye tongmo Annexure D o tre 135 poribar ta bo biskango mainai, akhe khithai rok phano nukbui nukbui o chung thuarmani bebosta lalai tongo, khe ta o phano thuha, prai skango chung 268 poribar riha, akhe ta o, khe ta o rang ha ye miya rao, miya khirao rang hapaiye twi khokla laipai tongo, tre 75 poribar. Hingke 268 bai 75 poribar khe prai 300 upor. Baki tre maya khoma rokno pho brekhe mai rimenai, abdi khe chwng sakthai tanglai tongo. Hingke tai samo lama rok phano obo Bogi Chandra thangmo lama, abono pho twi soma di khe steel bridge yak khai riya, ajang bai it soling khaiya, ACCL road pariye Bogi Chandra field di khe khaiye, Raimoni para sotma, Gudurai para sotma chwng ta o proposal rilai paiye, jai khelai pai tongo. Aborokno se chwng brekhe tang sokmainai chwng sakthai lai tongo. Aboni bwsai se bo sadharon regano kam tangyamani chami hiye mitha o khiye kau phis haiye chwngno hamya khe manai omo bo joto borok rokno mchini nai mchiye nailai di hiya ang ma sao. Tmangmi chwng kam tang riyamani kwlha pho chamo kwrwi khon bo ye. Tmangmi chwng kam tang riyamani kwlha pho rang stau ya kho, staumo kwrwi kho wng bo ye. Ang bo ye kam tang paiye se loge loge rang stau ye, block o rang tong khe loge loge mai phungo, ta o pho miya khe miya khe rang staumo hapai no lapai lai tongo. Hingke ada o khe bo rega bai khe ta o lama tang rilai tongyo, tang sok lai pai miya kho. Khe Subol para, bo Subol para o phano ta terasin tanglaiye brang rega rang lalai tongo. Bagra nijer beneficiary ni, bagra nijer thino chwng terasin pho tango. Akhe terasin tangmo rok phano chwng brekhe kaham khe menai hiye beneficiary ni thino kaham kaham khe chwng naidi bo jaga rok pho spot rok pho phainai phaidi chwng bo master roll o photo bai khiye purbe ni proman khiye chwng jaga location ni nijer bagra nijer jaga ni terasin taimo rok proman chwng rimaio bo naidi. Bodi khe se chwng brekhe kaham khe menai hiye bagra no. Bono uchi ha bo terasin taimo wngphi ya ye. Tre tre department bai kiye brekhe ye brang no thang ri menai hiye se chwng kwai rao. Bodi rok khe se chwng riye tang chalai tongo. Boni msero se chwngno viral hamya khe ye viral khe o. Aro mo ye bono kahama khe ye bo viral khe mono boi de, copy de, joto borokno bo nai tongnai rokno proman chiye kahama khe lani wngthong hiya ang ma sao. Khe mo ye ang tre bang kok sanai pho mchuya, bo sa chok khe ma manwi rokno tangyamani kok phi bai khe ye tangyamani chami hiye viral khemo bono utori thingyo ang tre Kaubru bai thok yamani kok waisa bai pho. Sajago dopha hoda kuchugo kana bagwi chwlarokni jeswk saktharmung tongna nango, aswkno bwrwirokni saktharmung bai bo kuchugo kasao. Sajago dopha hoda kuchugo kanani bagwi chwlarokni jeswk saktharmung tongnani nango, aswkno bwrwirokni saktharmung bai bo kuchugo kasao. Dopha hoda chwla bwrwi baino khajago. Haini bai bubagra bosongni isirima, sengthoma, Tripura hani laibumano kuchugo tisawi kuchuk khamplai manjak tabuk. Chwlani jeswk doro tongo, bwrwinibo aswkno doro tongo dopha hodao, phiya jora kaisao Tiprasa bwrwi bwsarok aswk bwskango phaijak nukliya, phiya tongbore swlaijakmani ulo Tiprasa dopha tei hodano kuchugo tisathani Tripura hani sajwk chong sakni rwngmarwi bai kuchuk hayungo tisakha tei kuchuk khamplai mankha tabuk. Baksa rwchapmung mwsamung, baksa thwngmung, baksa naithokmung, baksa kanmung chumung bai baksa hukumu mukumuno pirthanibo Tiprajwk sajwk song bukhuk song ukulugo usluwi tongyawi bwskango himjak tabuk. Phiya baksa rang rini biyalo kwlaiwi sago elem rwngmari tongwibo bwskango agugwi maya wngwi tongkha Tripura hao tabuk. Baksa lukurok sio, baksa lukurok siya, baksa bolongni khum motom kebo nukyawi, bahai mayawi mwranwi thangma hai baksa mwranwi thango luku hayungo. Abo haino nukhungni biyalo kwlai khoroksa belaino football thwngna kwrwng bomtom kaham Tiprasa dophani sajwk bukhuk Kanirung Reang. Bupha Monoram Reang, North Hangkor, Dasda RD block ni Ananda Bazar ni bisingo khopjak Khakchang ADC village ward number 4 o bini nok. Monoram Reang ni bwsajwk Kanirung Reang 14 years umoro kwbangma certificate mankha football thwngwi. Kanirung Reang Panisagar Sport School o porijak, belaino bomtom kaham chwrai. Kanirung Reang football player ni goalkeeper o thwngwi tongo tabuk. Kwbangma state level, school level thwngwi tei School Game Federation of India rogo thwngwi certificate bo manwi phaikha. Kanirung Reang tabuk jorao football thwngwi kaisini certificate bo mankha Rajasthan tei juda juda haste rogo thwngwi. Bo tabuk football ni goalkeeper wngwi thwngwi tongmani. teibo kaham khe thwngwi kuchugo kanani muchungmani bini imang. Phiya nukhungo rang rini biyal bini imangni lamao kebengmung wngwi achai tongo tabuk. Bupha Monoram Reang tangwi chanai borok, buini nogo buini hugo samung tangwi se bwsajwkno aswk jora pori rwkha, football thwngna muchungma thwng rwkha, phiya sakni kolomtwi bai bwswk joratwi ajiwi bwsajwkno pori rwsinai, ajimani slai baima se kwbang, haini bai Kanirung Reang tabuk thwngmung porimung mwthagwi nogo achugwi tongjak. Khwnai naidi bukhuk Kanirung Reang bo bo hasteo thangwi bo bo amchaio thangwi thwngwi certificate rok mankha tei thwngna muchungma bai hasteni hapang tei lukurokno chubachuni bagwi bahai khe koiwi tong. Kanirung Reang ne? Acha, nwng twi pore? Panisagar Tripura Sports School o. Acha. Aro msan jora, chini msan jora pore mai? Class 4 ni chini class 9 jora. Acha, ta ole nwng msa class? Class 9. Class 9. Hingke aro ni pore paiya nwng phaiya ne? Hingke tre aro pore simiya ne? Hingke ta o nwng tma khe tong? No, no, a no ma tongha, tere. No ma tongha ne? Acha. Hingke nwng buktui buktui o thong phaiya la? Guwahati o bo thongha Khelo India. Certificate show khe di. Oh, kitre na. Hingke Sabrum bo thong phaiya, Tripura School Sport bo. Oh. Aro phu winner? Winner le mai biya chung. Oh, acha. Bo khe Urja Cup thungmo under 17 ni. Ni under 19 se. Oh. 2017 o thungmo. Acha. First te thungmo ang. Bo khe 65 National School Games under 19 to 20 thungmo, football girls under 17 ni thungmo. Rajasthan o. Bo Khelo Tripura Omorpur o thungmo bo khe. Oh. Madhupur o high school o thungmo Khelo Tripura no bo khe. Acha, nwng football ni ma o klai soi? Keeper o. Keeper o? Acha, hingke nini total certificate kebsuk kaha la? Soi satta le kaha. Soi satta kaha ne? O football ni nwng thongye certificate maimo? Acha. Hingke nwng tao je, tao to nwng to pore maya. Nini mma mpha bo chalai maya. Nwng no ar ma tong ne. Hingke tao nwng ma khe, government thing nwng ma samchu? Sasu help rok no sai mchuo, government no pho, hingke chini Tiprasa no pho. Jate? Ano Agartala o ri ningtho sports school o. Oh, hingke hostel abo dei ma rao? Acha. Hingke tao no poriya no ma tora hane? Bukhuk Konirung Reang ni imang tei muchungma Agartala Sports School o admission wngwi tei hostel logo tongna sep manwi porinani tei thwngnani, teibo kaham khe swrwngnani. Panisagar Sports School o class 8 jora poriwi 9 o kamani ulo lekha pora mwthagwi ma rwkha, bupha rang puisa chalogwi mayani bagwi. Konirung Reang ni buma bupha song sal brumno uanalwi tonglaijak, aswk football thwngna kwrwng bwsajwkno nogo achugwi ma tonmani bagwi. Kha tongwibo sak chukya rang puisa kwrwini bagwi, hani bai chubachuni bagwi hasteni MLA, montri tei NGO ni phasingo mokol lakjak tei chubachuni bagwi yak pheheljak. Ang tongmo khe Amarsing Para, khe gau soba khe bo Khakchang gau soba 4 number ward. Hinse, tei ani mung khe bo Monram. Acha, tao nini bwsayok swkang Panisagar o pore, sport school o pore ye, aro ni pore paiye, aro pore ma to pore thok ha, tre pore ma koi kha, tre le aro ni khuye pore nai khe Agartala thangye pore nai nango. Ang bo ye nung tao nini bwsayok no aro bo tnang phrwng mai yang tongo, ye khnamo. Abo brekhe brekhe wng sa khna ra di. Akoi, o jaga Agartala ro tnang ye phrwng ma no aro Panisagar ni bai khukma phai khe tinang maya khe tele khorsa birso kaya khe wng thom no. O jaga Agartala o thanma borok ni sport line o tnang ma no khorsa birso kaya bo ye. Ano saija bija sorkari bo bortoman BJP IPFT sorkar rok phano joto no Tiprasa rok no lasing ye chini Tiprasa rok no pho masing jam no saijo MC no keha ajang sport ni line o jila o khe de Agartala thang ye borti hostel rok khe de mai de thumai no onek khorsa birso kaya no tati o. Akhe saijama sinjamno. Acha, nole kma khe chaphija? Ang ba yak yak thairok haba tika bing thin song khai mo bai. Aro Panisagar pho ang phung sathi phai ha, khe tak trek chal jaga khe ang su kari maya kung tham ye, tak bai kok ma le bo khe ma sam no. Oh, acha, nang family le khrup suk kha le? Family pa jona khrup ba. Khrup ba. Porinai le khrup suk kha? Porinai khrup tham ni keha le kaya chuya o yak ma kaha tre keni le pore tongkhu. Oh, bwsa class ro o? Keha khe bo 7, keha khe bo 5, 6. Oh. Khe tak bombi hukra khe aro Panisagar porinai ma khe bo 8 pass 9 no kaha. Oh, ta o bung khe ar no ma tong jaha ne achuk ya? Khe bekar khe klai ma tong ha. Oh. Adar bo thang bo. Abo brong sport line o thang ye borti mar mar khe ma bo ang khorsu kaya, kaya kung ba ye. Ar no no bekar klai ma tong ha na khe to khe bo. Acha. Ta o nung samchumo khe bungno daiphru bono je sinai rungnai rok bungno hostel rok bebosta khe rijani wngthok ar de? Acha. Sorkari borkha no pa ma sainjam no ha khe chini Tripura o tongnai Tiprasa rok no phano saijama sainjam no joto nangkhruh nungthok. Acha, acha. Nangkhruh mai khe hamjak wng ye ma sainjam ni. Aswk football thwngnani kwrwng Tiprajwk sajwk hanokno kebo kha kwba dophani lukurok chubachu rwkhe belaino hamnai. Haini bai dophani sajwk bukhuk Kanirung Reang ni thinang kuchugo katwi Tiprasa dophani thinang bo kuchugo kanai uansugwi Srang Chati koktwma channel ni bwkhaktwi haino hai chubachuni chikonsa aoimung khlaijak kha. Bank details, Kanirung Reang, account number DC808601217531 7. Bank name Tripura Gramin Bank, branch Panisagar, IFSC code UTBI0RRBTGR. Kokduk number 6009646819. Kanchanpur ni wngwi koktwma hornai Biju Reang ni report Srang Chati. Kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, haba nogo tongtwtwi eba jephuru phano srapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lamatwi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rogo insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma salbrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma bai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. Pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa sinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornai rokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwng rok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel o rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthorno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.